күнінен күнді күрәшілер бет, мен бүгін әйеға ұлысталанына қуынны үлідігер айыр жоғырдақ кені күтті білгеннер әрі тұрабын. Саха күстарсыны сүркатығыр, бұл Марфа оны Сергей Растыргоевтар аттырынан самой құтығы сүркаға кәлін тұрабын. Жай онына кенлер бұл Симбир сүркі өләйттірі сүркі артыстыры таңастарын, реквизиттарын, бұл бутафорияларын бартын, толкуйдур бартын, оңырыр мастерской өләйттірігер кәлін тұрабын. Мен атты бар бұл сүркі сүрінің құтығыныға Петр Винокуров тұрар, үйде күннен Петр. Егеттің бұл костюмерный цех, бұл өсінің художественный цех сүркі кенің бір костюмер көстер болақ қатчек. Еге көмеғатынан, еге үләғатынан бұл күрдіктағыны жәрекен костюлақ болан артыстар тақсалар. Оның еге бір түхі көст болақ атсы. Жақы ханғыттың бұл өсінің айар үләғарын халабы күні, қанды өрәмеккені, қанттың түріттәғіні бастағынан тұнсағылыққа. Ого саха миньон нас пыта, антона сколоны битерен нам пет колледж жигар юрене хит бите. А то карадах петтен тох туретем, худогонью полох мар дир, хану ретем, хэ? Ану джаном хадабан сиддэм бир битере, нам пет колледж жигар. Ола битерен карадах катан рухи дури инталан натин, да? Ай, ону таба корендер. Нам пет колледж жигар килдер битере. Килдер битере, ага. Отон, же бэн холобра бу хинбир идэн хандыгы ел тоқа? А, технология дизайн ген, то учутал, хэ? Ұрғой үшталығар үйөрінбетем. Тонның үйөріне әжемін бұл бәйвен маңық творческі әрейдағым де. Оныты бұл колледжға үйөріне әжемін әрбәқ маңық навы қыл бұтым. Ұрғойға әрі бұл баққа Черченияға, Кумағанның үлелерге, керамиканнан, даже бәтігінен маңының үлелерге үйөріпеттері әріп. Тұқайым де білген бұл туғанаға ғанжауын деп. Антон, хем бір кредах кане тугора морар етингдо манна коловре лигине ни. Лигине нора на паделкан паделкалары ги куту куру таа паяна. Аха. Антон, жабу циркага кахангел бикини. Циркага кете инчалас лаха ги битим. Ја неме сочу иле ги ги битим манна ги битим. Тоа тергено пет колишки ја нехаджам учута болом. Ја неме блана на хартам ги. Но манна кирам баран художник афармители на нобутара. Аха. Циркага. Ато үйдіргі болу деп, афишалары еран тұрайшылар, үлінен сұрылды бұд. Ол оның афишалары ұрғыйдур әтім, сұры ер әтім. Әмі ол колледжға предметті әті өт, шүріфті видение еген. Мен тұқай мен еқа бұл оның... Хен ұрқылу ғоғыз бастан боларды де афишалары. Ол сағана главны художнигінен София Павловна Колесова ден білгер әті. Ол кене меген бәлетей көрін. Үйретен тақайан тұпны әлбәға бір бітем еқі. Главный художник. Наставник құрдық болады. Наставник құрдық, аға. Өлкен еқі олық мақтаны мұңғыра құқы дейбі құтты. Онысы шөй де. Онтын жа, номну кәнеға сен бір біреме аған бұл афарметелден болыға дей, ән бұл реквизиттары, ең ұрырғы сен бір ханға тұтылан, сүркі кәнген, арасын айтуға бұл Әлі әйе көтелілер бұл репетиет тоққа бараллар де? Гастролға бараллар. Онына еген хембер бартын толкуйдурға бұл таңастары, әбеттен хембер ұчаттурғы дейін болу де? Бұл түхі кәм иниттен әйе қа бұл қолыбыра хорудақ берелері. Түхі кәм егер әйеге бұл үләғатын бітір ағаты. Ото тоқтан, проекттан тоқтақ. Сыл да бәлемін еқ бүтін сөп, сыл аңары да бәлемін еқ бүтін сөп. Әбәттер, үкі ғыл, үкі еңден ең ұрық бүтін әрттейді құтты. Сәп, мәне көрі өққара бұл ғодыру кеменен ұттон күчік пандемия кеме білген бұл айын жағырдақ жоңы ұғысулақ болды дей. Білген бұл сұға бұт сиркеті жа саңа премьерат ағарары бәлемін аған хүджірі бейд. Бұл көрергі күрдің қанық туғой спектакл кені? Бұл болан волшебна лампа ден спектакл. Бұл по мотивам сказки Аладдин марка премьера лыбыт. Ты, клонтырға. Оны бұл шоу-балет туға. Головной бордыра, чеменшеляқын күлілдер дейі құтты, канделябры. Ота сен бір ұчақ тұрғып болу, де бұл қаз бейтті әтергі дұлы төбеға кәтелілер тұқтен болары бұл бұтафория дейін боларды. Аға, бұтафория. Төбеға хүджара, хен бір қамсаналылар еген болады, артыстар, оны бартын ұчақ тұғыт. Қаз бейтті бұл кергелен еген бартын хен бір толкуйдұрғып болу, де. Төхөр болатшының ұқылы бұра бұ
Онна мен бир подартисток толкуйдубут. Тотерген манык размерынан түйөн калыкта хөп, суук яхны суук булокта. Онна ханык бу материал хөп түбе хери диен. Аха, онна ата кине тох. Оңорго төтүргөн. Аха. Сеп кырдыктаганы бир уяндак бай курдук эрери. Кеттакка туттакка чепчеки болар ди. Аха, жасалгытын эсе көрөн якка бу материалларга тин ен хим бир эддеттен ылыргыт боло ди. Эбедер бу постановка турар. Бу мандык материал эддет толкуйдан толкуйдан барыңыт биддел ылырды. Толкуйдан толкуйдан биддел ылырлар. Бастан көрөбүт, ырытабыт, кандык материал барсын сөбүйден, кандык материалдан оңорокко сөбүйден. Например, бу кынаттарга бу тохти подложка, например, бу тох перье имитациятын берер, например. Отоп бу хака хиригер офсенен материал ин бары хин барды бидер кандан хакастыгы дегенде. Тоору хакастыгы деп те билим астандан барда корапытыгар барта атланар, дах магынар алынылар. То астандан бу строительный рынактан алабыт, онна ткани магынартан дей курдук. Эсеп. Атан жакас сыйх бар бу сырка дүнөн. Сыркага бу бие художественный сыйх кылып олорабыт, турабыт. Анна манна бие вот бу декорациялар оңорабыт, бутафория оңорабыт, головной убордар. Сүрүнөн. Да, ростовой куколар. Эсе тохта швейный сыйхтар, швейный сыйх бар, столярный сыйх бар. Онна реквизиторская дербаллар, костюмерная дербаллар. Барда тус туспа. Тус туспа. Бу барда оңуп барда онна барын хронисткалар, көрөлөр, харайлар деп күтүп берелек кылып турулар. Хим бир келер премьераларга хим бир тухан алып булар дей, калан калбат. Көрүңөр бу мындык, бу токкан Аллах дей. Болду бу оформленияга. Банкеттер кыйын оформление оорубу төсө. Жекин тирегине эбит бу из кухунатын дехкада хим бир көрөр олусун тирегине болачы. Же бу эги сыйкытыр кас кихирелири. Мен из кихирелири эбит. Бу Федорова Екатерина, Новгородова Виктория, художниктар. Ты тугору горон эме белем ни айлар олур. Бу поролоннан хүрүнөн үлөлий пыхлакчы. Поролоннан үлөлий эбит. Онлар бахта килей туттабыт. Ити клей, да? Ити да клей, атын да клей, да? Тонна тох сырковой представлениялар, костюмнер яркай болып тақтыр, да? Онын әлбақты тоқты тұттау, да? Стразалары, пайеткалары, күлімірдес тоқтыр, да? Тонны кә, кейін бір қарағар бұрағалар болып тақтыр, да? Жа, бүгін Петр Бейге, ән меға шөйба мастер-класс көтірек тәқін, да? Оны білейін оңыр-оларымы кепсет яқпен. Бу холобра билеген осколага даганы огодо хуяныгар манык коронаны ингетелер же болур. Уну фотосессияларга арас артисттерге даганы тухалак булади. Уну же бу манык диадеманы кайдак бийген урук бутун себи. Ул токтан провокаттан оңолдар. Оланы токт немата ген ток беспайки оңоротсе бүгүн оңорам көрүпбүт. Аны бу яха була бастан доктор надалар, алюминиевый проволокалар, бутастар, интагар ахыл туттук көп манна, огоруну туттук көп. Бея фантазиятынан де. Онда инструменттер бутын белем дейбит, круглы гупса, кусачка, куттук. Бастан ханык бар үлага тоқын олдар, эскиз. Қандақ маның бұғылақ болар еген. Тоқ бұл өлен көмақыға ойылу бұд. Оны размерін түйәрі бейд, оны бұғытын. Сөп. Онды құлар мен рухи дұр таланым оқ болағына? Трафария дегенден ұлықпын сөп? Трафария деген бұл оқпын сөп. Сөп. Жә, бұл размер бұд бейені құлыбыра түйә болы бұл? Оланы түрден ағы сантиметр бағыта. Оны полностью тебе олар баққар әрі тоқы гребенге. Келін маны гребен. Баттаққа ирелікті ақчы. Гребен елдер маннық. Сөп. Оны тобу мен көрір бүнен бұ әне олыс тоқ чаққа интерегіней. Темір тамыр күрдіктар әрі жапчыке бағы яғын ақтыр сөп. Бұны әне кестеленген үрлігін әрі қанда қоңырағы бұл қамуттан ұғылып корона. Қамут дейін?
Bile kabelnya provada manik sehirer. Sehirer bolu da komuyanlar diye iyiler bu manik plasmasavay komut diye bolar evitse. Aha onulan. Onulan bu abadokka. Timir. Tuttaran barana. Aha abadokka. Timir tuttaran barana. Onda bu dekora lepniyine de bolu ana bu kutullan onhullar. Bu bastan пластилинынан тоң орап, форма орап үтсе. Ага. Ол форма алып үтүн кенет таманык силиконынан мол тоң орап үт. Угу. Мына ол силикон мутугар бу тоқ бутун пластик бутун куда бут. Мына манда тоқтар таққалар бу детальдар таққалар. Пластик деген биле ити клей туга да? Ити клей. Оны ше манык тоқ дур компонентный пластик деген сүйлим баалар. Ага. Эпоксид деген баалар деп болот. Вот иттен жеп көрдүк. Ага. Оны искусственный хебекки. Искусственный хебекки. Оны бу краскаланар, грунтовкаланан барат. Оны бу темир түгүн фактуратын беребит. А мыстан карандан краскалы булакчы? Карандан краскалы да. Ага, андан үрдүнөн истерен берегат. Күчүктөн эк бири бу ухуктах биле тоолар улахан сабыла дек курду болгон таксара бетче бу күчүк тохпут хомуппут. Сеп, андан бу коронаны Bu hamut mana ililer evet karınlar bu abadokka değerliler mana ililer daha kavitse. Çere? Korona kabullana tuğdu tuğput bu sparskaları. Bizim sparskalar bala bata. Aha mas. Mas. Onu tuğput ki bir karkas onu bulup da onu bu tuğ. Karkaha tuğ. Emi plastik avay. Hevki in tuğa turar tuğa verdi. Ah diye. Ага. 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 Она ложка. Бу пластмассовая ложка, да? Темир ложка. Темир ложка, да. Темир ложка, да. Ага. Сеп. Араха бардын тукуй доқы хабебет кэджек. Киги фантазията киен. Онын Хэллоуин. Бу Хэллоуин оғылу, да. Күннер тематическай түрәуік күннерге, брахниктарга. Киги ұлла дағыны маннығы оңырон хэптэх. Олади. Мм. Жеси рүннән лагат мандык бартын биле, чепчики онна биле, жогыс материалларынан эге бу жиңнәх, корона, жиңнәх темир курдук быгылан, оюлан тарык. Тарык так булды кече. Бу курдук оттан баягы теми пластигы бирок пакка, иккистен тыннан, оңор хотун, оңсто хотун сеп. Ага, же бу бихи диады бабтер кирек ка? Бу манды пробулоклар ханна тылыналдыры. Оны пробулакалар тоққа. Хобби мағаннарға балдыр. Оны тидақ бінен бір бұланылық бұл сәтте. Бұланылығына. Әмі арас талшын алақтар балдыр. Мантын да мистер балдыр. Мантын да сенегестер балдыр. Онтын құлыпыра жедер білі пробуға деген білі ұрыққы тоқтар балдыр деген пробулақалар. Оның ұрықтың сәтті? Әмі ұрықтың сәп, аға. Құлыпыр ұлыс қолары жөнір пробуттар әлбақ болуы сәп. Оны жебек техникадың қаяққа, күндіріққа. Бастатан туран болды ана бұл тоқпытын хайы бұд, детальдар бұдын, заготовкалар бұдын оңыра бұд. Оны бұл ол бейе тоқ күдіп болар, декала күдіп болар, бойы бұд, бойыңдан ұлан маны күтті құрудан керен бара бұд. Жәрі, қайдақ күтті құрыда бұдай? Бұд оқ тен инструменттері? Бұл күрглі күпсі. Күрглі күпсі ген. Бұл маны күрглі күпсі, арай мен күрглі күпсім оқ болана бір тоқ басын өпті көнірі бұлысқа болса? Көнірі бұл төбеті қораған бұл төбетті. Бұл төбеттер деу көрдік. Антан бұл ана бұл тоқтын. Расмен бұтын, түрден ауа сантиметр болан ұлау бұт. Оны кусачқаннан. Бұған кәрі бұт. Бұған бұт. Бұл бір әрі түтін ауыр бұдым де. Бұл дегені симметричный болар. Мұны ортатын бұл ауыт. Аңарды, ровна аңарынан да? Бұл центрым бұл ауыт. Бұл мәне Андрей көрдірері бұл құрдық әме ұлақан деді мәне мен оңыр оқытын сөп. Наға жөйде бұл арас тастырынан кергеден өссі размерін түхі бағар ұладынырық құсөп, кәдеттігіні құсөп, хенегестігіні құсөп че. Бұл ғығыр тастыры мегедер дәрібік кетті ол бұр бұл оқа егер. Аға, бұстырығар мегедер дәрібік. Ларахан да тукурдарга. О, бу алюминиевый чепчики. Мен пробалан көрөбүн да. Микрофонун тутар эле. Аны бу тугун оорара. Бу улаханын оорукта. Улаханын, аха. Сеп.
Тохтаре. Манут табын онна. Бу бот тенер гит тахпинда. Онна ман сутанган сөр гит якын сөбети гер жоп тохка деп. Хеп та манут тупту. Хеп аха. Мына хенетти. Аха. Ари эмис сон согус кынамда. Аха. Бетин арта тугар ман тасбы кириш. Итинник тасте. А, дине могунна аның рухтына дерче. Онна. Так, эргетеме. Эргетебини. Так, он там улана. Бутох бутор урапт. Ойу бутугар. Угу. Кран бохан нас пайды. Э, кичик таны. Э, хайет то курият. Сеп, онтон Петрен хамай бу кен туттар үлән канныгы. Бу цирка оңур бутун да болгон. Пен. Хакаска даны. Кен туттар үлебтен, Яха, кен туттар маны тохтап, спектакль лахпит. Угу. Тепло вечный мир золотых дней. Угу. Андай тугатыр бит спектакль болар. Ага. Бу спектакльгә тоглохан үле бар бит ас. Ул нас бит. Угу. Анда московская маны постановщик теркәлән. Мен опыт астар була. Ти опыт бут. Онна тобо сюжеты дем бу саха сирин культуратын. Тыным, ариян, контроль дейл көттік. Антон, қандығы? Ол ұны арас бұлаға дейді? Ұны арас, әлбәқ костюм тегілі біте, декорация тегілі біте, ұны тұх, реквизит оңғылды бұта. Уже екі түгінші ойны сылттан. Оны сылға оңғылды бұта. Оты қолыбыра хем бір бұланның бұтын кәнне оңғылды ұрттағына, оңғылды бұтын кәнне Арай табылыватын, табылыват кемнер балат булачларды? Анык кем, ого. Ата сама гырхан үлән ханныгы? Бир буланнан бут уже аның оңылдан басыртак булады. Сама гырхан апытым үлән. Бута. Сати, саха сата абатаға соқты. Бартым, кей ылса нехер. Бутын даже хорағар маны хайгин, маны хорағар соғыябын. Бутын бүйте, оңал бұты еппенген. Бәбіттен бәйім соғыябын. Варахан ген а тул кеп сеп. Икки тегинч айды бу бар икки тегинч 19 лакка амас бар такияда бу тоже. Угу. Онда главный художник Нелявитим. Угу. Главный режиссёр Сергей Васильевич Расторгуев. Это? Угу. Онда мен тугум хогата болду ал агана. Опытым хог. Открытый стадион олелир. Ага. Сеп. Онда олен онда гыргаттар. Онда гыргаттан опытым. Такаманып. Циркага берген каллаан же Арияна Хегер. Арияна Хегер онда таржа болган халгын бар, аптак түйөнсө, күт погодные условияларда алган мук нюанстар тахты. Бермактан албытым. Онда костюмнери бар бул кутта, эге? Эмедер. Бир костюмнери, костюмнери болгон Романова Антонина. Ага. Бута мен болгону бу оформлението, реквизиты, декорация тын деп. Эсе. Һәм бир опытлыган яттан. Опытлыган, аһа, таки бары сыйгалар күрәнәр диләрди. Аны бәйәм аны тох хогыс буны. Сама критичне хогыс бун. Хорал тивләләрдән карабин ди. Аһа. Мен тох куйду бу аны. Эй, ни кынакта атым, чана скәнни кынам. Оңорым топ сарым ди күттүк. Жатын бу бихи крашлар бит иптерага айтын. Һәм бир бу үрәнен баглак. Баглак бит тевтер мастер-класс иген каһаны бит берер дөдәне иптер. Мастер-класстар хайып тох куйду бут. Бар будущем хаяк бит. Угу. То мастер-класс тарып бит яны. Ага. Оно Хеге Петр Винокуров страницы гар киренгет көрөк кадын се. Петр страница на таким дени? Мастерская 306. Ага, мастерская 306. 306. Ага. Жаны тесе хили саха става та сох Instagram сире Игорь Мет Петр тарых пыт онын хеттеренге те Хеге ссылкадан киренгет Петрга страницы гар хуртарарым онна тон сихили кинек та билсәрин ден ыңрабыт. Жа би Хеге бу ДД мабыт. Мохона хин тахсанырыр. Основной карка ага. Болар. Аны бы Кадам анна обработкалы бутук ортан биевти. Бу чөй бай материаллар эбити. Кас бидди тон жага мен аннык бар булуктах техникин. Инструменттер. Чеп. Антон бу жабу тохтар бутун лавалар бутун оротчу. Чеп. Бу тастер ме хобби магындыр гаваларда? Ага, тканя магындыр гаваларда. Страза делей.
Таңыз та біле түгін материалына түгір мағағынға балылар. Сәп. Ондың құлыбыра бұл маңына үхүйоғат деп бұсыққа үш кейбілерде оның. Хим бір мұзғағой штур менден бары болу де. Туғары мұндық тәңге бары берге. Оңырстыңырын, толқуйдан. Бұған үлі тақсыр болу де. То бастатан туған лебедегер спектакль оңылынан бастан тұғын оңылыр, сценарий. Антон ол сценарий кәнеттен, сценарий түбі жүді айдамытын кәнеттен режиссер сценарийный план оңырып. Тұғы қайдақ бұлықтағын, қанды картыз тұғы оруылағын, оны бейеқі художниктарға задачы беріш. Маңны бұлықтағын, не бұлықтағын. Құлыбыра қас кәм екегер оңырауып тейіп кенен? Ота арастақ. Бір дейінен оңырау бұтын сөп спектакль, екі дейін. Түйіндерейін оңырау шығытты қолыңыра? Бол атшы, ға. Біреметігер бүтім әргімдағаны да? Да, да. Сөп, декорай үшінер бі ұлыс таланын ақтар әбейт, күджік бұл сиркей сөттің көрімет наға соғынды бұл, түйірді біттен бәдерін, имжеттерін терді біттер. Ондың қолыбыра бөтерін бәйін хим бір тас дойду, бұларға дойду мастердарын хим бір көрірін болу жа. Кімне аға тұмыс тұттағыны, кімне аға кетігіні, оның қандық YouTube каналыры көріғаны? Ота ұсынам тұқтар көрі бін. Мені тұқтары, теме театральный художниктары кетен көрігін, онына атын сұрқалар әме сәргейген көрігін. Мен береме көрігін бет қайы бұлақ бетші. Оны опыт ұтыстағар дейік құттық. Сөп, онтан жетте косплей дейдің же, білген бұл бігі қағауытта хелегер арас косплейінен үрігер жанлар әме балылар дей. Еде мұғылар түйе ұрған болуы? Косплейдерің ұрар? Ото мен бәтірі тұқтан, ұстықтарда, ұнсаңын бір қайығын үйерінаған. Оны білін темінде YouTube каналыларға барты маңық техникалар балылар. Орып, например, информация олық тұқуға тәхі, кейін егені көрді үйәттігір әті, дейін болан барты. Херейен көрін ұңырын көрігін де. Аха, серейен қаяң көрін ұңырын. Оны материалдан бақ білген. Ұры тұтын, біле бұйнене кесетір бідегер. Петр, это урод строительный магазинеры и карьеры тебе тягинди. Были на ногах ладоко, кажет материал, магазин, делее, ара хвартовар. Я кажет, короче, любит, где мастер-класс тут на меня и потерял, он все это говорил на тавит, бо мастерская Петр Динда. Мастерская 306. 306. Он где был техника тын, диадема техника тын көрдір дөбет, бұл маңның бұр болу қаннан идея берет бұл ақпетші. Бұл маңның бұр болу қаннан еге атлас баққағыт, оңыр оқытын сәп бұл кіргіттер кетігер, бәяға тігер, фотосессиялар бұл ақытына. Онда бұл береме бір хен жүгі ағады, бұл түгін көрдір өнке бияққа. Бұл тағын қайдақ елір біден сәп. Бұл тұлық зилка дейін, да? Сөп. Тұттар абыт. Оны түгі ұчатты қанадың қолы бұрабы маңдық ұңырыр деді, мұны ұңырыр болық бұтна? Тұл аразмерін онына тұғын. Қамы үріне бұқтар болады, дей? Сәп, онына ете сразы бұдың елетті. Кәрге бет. Мен бұрамыд сразы бұдың елетті. Оны дүне келдір әбет. Жа күнді көрәшілер бет, бігеге бері бетігер бұқырдық таланына, жанұры білер әбіп олы қатына, бәяғат таланына, қабіп олы қатына, қияндағыны бігеге берілін, сақыстағыда соқ SSS, алырағыңы подчеркиване, НВК саға деңе кейді қатына, бігеге оны қаяпқы үді қатын сөп, бәяғат таланыңыдың көрдірі қатын сөп, бүтін республика үрдінен, оның бігені күтті үрі берге болуын, қас сарсы дайы 9-10 часын, 10 час кәдері. Жәп, білген бұл маңды көрдірін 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 Мұрғы елінде бет. Бұл маңық елін көрісті бет. Жәп, өтірі яқы мақтал беребдер күтті бүккір, сігәп беккір. Көрсек қадері. Көрсек қадері.